Лига лидеров общественной тариан улустаран сыдян республика кетын чоуту сылга дере сайдытын стратегиятын ыртыгар сотрутаты горны улун общественнен кытты көрүстүлөр. Анна Семенова салгыл. Стратегия сүрін сыйлы республикалық тоқтырын, олықтырын, жақтырын тұпсадыға туғыланар. Онуға сақа сірін географиясқа үратытын климатын, сирин отын, айылғатын ұшырттан, оны тұғынан сайды сүрін тосқоларын тобыларға арас қабаннақ әтелер кейділер. Промышленнәс ұлыстары, промышленнәнің жарқтанар ұлыстар сайдылары өскөтін бұл стратегияға маңның күске құрылып олан, емені бұты қайсы өтінің жарқтанар ұлыстар қайдық, дәлші қайдық тақтырын келінер саналарғыр, күске ұйылы батақ, оны ұртылы батақ, онын бұл емін өте қайсызын жарықтанар ұлыстыр қайдақ дашы, бұл кетінші ұты сылғы сәддеқ тақтырын тұхынан әбей күске сүрен берек қанада дендер қолы бір әте келдірділер. Оттан стратегия опса сөнден олық тоқтар бейрелерін білдірілер. Қолы бұра бұл білген үйбе бұрғын сайдан тұрар тоғығын бұрғын ғадылы тірерді еден бұрғынан көрдіқа қолы бұра әм бер республика қанық бағар ұлыстырын бұрдың қабағын болар. Олеген мен көрдіқ біна ұтым бұл стратегия үшігей. Оны болан ұттым просто разработкаға әзірді, оны бұл просто негеленнені, бұл ұлыс жоның күтті көрсеннөр бәлерін мнениялары, неген әбей әтейлері, еген істәрелер, маңны кәлбіттері ұлысы шүгей. Дойды бұд әмді ауыттырынан фармакологияны, бұл қаға әстіваларын сайынларыны, республика кейін ұлыстарын саз сайын бұстар тұрықта қоған соллағы істәхіне електерін қалқалара бұхарылын сөптеуін. Онтан да атын тұйқа әстіватын ұлыстарға сыйынағы бұл простарға үгіз сана әтелін. Оның стратегия оңғылдығығар қаз бірде ұлыс ұлық тоқтырын саналара ұчы оттанарғар әрел бар. Анна Семенова, Игорь Тимофеев, Сақат Әлевенеті, Горнай.